lowas a makapoon sii ko rido o Islam. A so rido o Islam na di iran galbkn na andamanaya i so manga Muslim na kaadn siran sa sangkaan sii ko aya maana niyan na manga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na go madn iran a giyoto a divide and rule. Tig iran a di, kagiya tig iyan a so Muawiyah na siyopak iyan so Ali bin Abi Talib sa giyoto a maana niyan na masa. Na bgan akn skano sa ibarat. Sii ko di kapakasopasopak o manga Muslim, na kna ba anan a piyakamosa. Na di nga ba pakay ba nga kapira so aya maana niyan na isa. Ibarat iyan o, gowani na miyakamark tano so tablig sa Pilipinas, na maisaisa so manga loks tano sii ko tablig. Na so kiyapamatay o manga loks tano, na imanto na miyadodot. Miyadn so Al-Amin, miyadn so aya maana niyan na Nizamuddin. Na ba kapakagiraw so Al-Amin na kapir. Na ba kapakagiraw so Nizamuddin na kapir. O kokoman ka, tig a kapir oto. A tig a pakabaraamal na tig a kapir. Di na kokokom a palaya siran baratapa sa amal, palaya siran barasimba, ogaid na miyadn so fitna sii ko lolonan, o aya maana niyan na mbala. Na kna ba so kiyadn o fitna, na ba aya maana niyan na miyaportad so isa sii ko kabaloy niyan a agama. Na lagid o kiyapakasogat o Muawiyah ago so Ali, a so Muawiyah na pd on sa bagi sii ko manga sahaba, na so Ali na pd on sa bagi sii ko manga sahaba. Na radiyallahu anhum wa radu anhu. Inaloy siran o Allahu Ta'ala sa Qur'an a palaya siran kiyababayaan o Allah. Kiyababayaan o Allahu Ta'ala so Ali bin Abi Talib kagiya sahabi, kiyababayaan o Allahu Ta'ala so Muawiyah kagiya skaniyan na sahaba. Na sii sa giyangkoto a kiyadn a giyangkoto a fitna a miyadn kiran, na sii tano oto tibgay sa tangan o Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiya lokoman anan sii ko kapagintaw sii sa giyangkaya doniya. Igira na pkadn so di kapakapsinabota o dowa, na giyangkoto a di kapakapsinabota o dowa, na kna ba aya maana niyan na ba miyakapir so isa sa giyangkoto a aya maana niyan na dowa. Giyoto i sabap. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a inibarakan kano so dowa paninggalan, so Qur'an ago so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a opama ko aya niyo tindg na di kano tindg sa di sa di. Na giyangkai mato a issue, na asar a manod ka ko kitab o Allah ago so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di na ba san aya maana niyan na awid a akal. Aya mataan, na aya inipangndao tano a agama tano a agama Islam na antonaa i dagangan a di ko galapis. Di nga pzoldi so manga sahaba ago so aya maana niyan na a miyaona siran. Na sktano sa giyangkaya masa, na aya ipagawid tano a akal na so manga ginawa tano. So manga ginawa tano, na aya tano ipagawid a akal. Na kagiya tano ipagawid a akal na so manga ginawa tano, na antonaa i lagid iyan a dagangan a di ko galapis? Na tig o Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tu'minuna billahi wa rasulih." So kaparatiyaya ka sii ko Allah, nago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o kiyagiraw o Allah, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Onoti niyo so Allah, onoti niyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam, nago so pkhabaloy rkano, pkhamashwara rkano a leader iyo, na amay ka isogo rkano na so katharo o Allah, nago so katharo o Nabi niyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na onoti niyo a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyanan i di ka di kalilig sa dayon sa dayon. Da dn a ba niyan kalapisan. Tijaratun lan tabur. Paratiyaya ka so Allah, paratiyaya ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Perangan iyo so manga ginawa niyo, nago so manga tamok iyo, nago so manga ginawa niyo, para sa sowat o sowat iyo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kagiya nan man a tig o Allah Ta'ala i mapiya rkano ko opama ko katawi niyo. Na giyangkaya doniya, manga oripn o Allah, na sacrifice a panagontaman. Sa di sacrifice, na di pkaapas. Na sa pman sa sacrifice, na pkaapas, na di pwede panoto sii ko manosiya. Antonaa i psacrifice-an ka? Aya psacrifice-an ka na giyangkaya doniya a material, na khabala ka si Henry Sy, khabala ka si Lucio Tan, khabala ka si Manny Pacquiao. Kagiya miyataman siran sii ko aya maana niyan na material. Ogaid na o sii ka mataman sii ko material, na logi ka sa alongan a maori. Ka si Henry Sy na after second World War na sogo sa Pilipinas. Na aya bo galbk iyan na kandagang, kandagang, kandagang. Miyapakatindg iyan so isa ko bantogan o manga Pilipino sa Pilipinas, a giyangkaya Mall of Asia. A giyanan i pinakamala a mall sa aya maana niyan na Asia, na aya miyakapatindg on na sii a giya Henry Sy. Ino, 2019, komano na si Henry Sy. Asa man iyan ba sa nidngan iyo kaniyan kiyaman, wala na. Na iyo lalag sisii sa kaniyan sarili. Na giya miyatmbang sii ko material ko kiyagiraw o Allah Ta'ala, "Wailul likulli humazatin lumazah, alladhi jama'a malan wa addadah, ayahsabu anna malahu akhladah." Sangat a tig o Allah Ta'ala a siksa o manga taw a manga taromo, manga marites, manga taliyantaan, ha? Miyataman siran a tig o Allah Ta'ala ko kapaniway iran sii ko manga tamok a material, Ka aya tatibo o Allahu Ta'ala a tatap iran na dayon sa dayon na kiran lagid aya maana niyan na material, sii ko aya maana niyan na kowan. Na so material na gada, ogaid na aya pinakamapiya a dagangan na so spiritual. Aya tig a spiritual, na giyangkoto a di ngka kabablag sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ngka kapangandega sii ko aya maana niyan na sogoan o Allah, di ngka kapangandega sii ko sogoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka giyanan i da dn a lagid iyan a dagangan a da dn a ba niyan di kalapis. A giyanan i minitalingoma o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a da dn a ba niyan inipangndeg sii ko manga sahaba a maito bo a babaya sii ko aya maana niyan na doniya. Ka inipangndeg o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko manga sahaba na palaya dn babaya sii ko aya maana niyan na alongan a maori. Ka kagiya so alongan a maori na giyanan i tatap a pgintawan tano. Na giyangkaya doniya na di tano pagtiis sii sa giyangkaya doniya, ka nggnatan tano so doniya, na sii ko kanggnati tano sa giyangkaya doniya, na sabo ki sa miyapasad ka sangkaya doniya, na giyoto i gomaka sa giyangkaya maana niyan a alongan ka maori. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Sa tig o Allahu Ta'ala sa minggalbk sa lagid o dn a kitab a mapiya, na kailay niyan. Na sa mambo tig o Allahu Ta'ala sa minggalbk sa lagid o dn a kitab a marata, na kailay niyan. Aya masoras. Ha? Balasan o Allah sa mapiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.